Ja, kas siis Eesti käesoleva aasta karikavõistluste poolfinaal esimene mängija. Sille vastamisi siis külalisvõistkond Saaremaa võrkpalliklubi ja koduvõistkond Selver Tallinn. Tere ja ilusat laupäeva mõõtupoolikut ütleme kõigile võrkpallisõpradele Tallinnast Audentese spordihoonest, kus lõpuks ameti on algamas hooaja esimese poole kulminatsioon, ehk siis Eesti meeste karikavõistluste poolfinaalseeriad ja esimeses poolfinaalseerias täna õhtul siis siin Tallinnas vastamisi Tallinna Selver ja tiitlikaitsja Saaremaa võrkpalliklubi. Finaali pääseja selitatakse siis kahe mängu kokkuvõttes. Tänane mäng siin ja järgmise nädala lõpus mängitakse Saaremaal ja kahe mängu kokkuvõttes siis selgub see meeskond, kes detsembrikuu teises pooles läheb finaalis vastamisi kas Tartu Bigbanki või Pärnu võrkpalliklubiga. Sealne see teine seeria algab homme Tartus kell 16:00. Saaremaa meeskond siis kahe euromängu vahel seda karika mängu on pidamas ja on täna ka paar puudujat. Siim Ennemuist on küll üles antud liberona, aga tänases kohtumises siis oma põhipositsioonil temporündajana kaasa ei saa teha põlevigastuse tõttu ja ei lenda Siim Ennemuist homme ka Prantsusmaale euromängule. Ja teine Siim Põlluäär, meeskonna kapten, tõmbas, tegi liiga kõhulihasele ja jääb tänasest mängust samuti eemale. Siin aga Saaremaa meeskonna algkoosseis. Number 6, nurgaründaja Medi Rivera. Number 9, temporündaja Harri Palmar. Siis Põlluäär asemel algkoosseisu sekkuv austraallane. Number 1, diagonaalründaja Sam Böhm. Tema järel Eesti koondise nurgaründaja. Number 5, Rauna Tamme. Siis temporündaja samuti põllevigastusega siin kippus viimastel aegadel olnud Mihkel Tanila. Sidemängija alustab tänast kohtumist number 8, Martis Saiks. Ja meeskonna libero, siin üllatusi ei ole. Johan Vahter, number 10, endine Tallinna Selveri mängija. Ja siis teine libero, nagu öeldud, siin Ennemuist, aga tema ikkagi täna väljakule nii suure tõenäosusega sekkumas ei ole. Ja nüüd siis kodumeeskond Tallinna Selver, kes peab täna hakkama saama ühe oma suure liidri Albert Hurdata. Täna hommikul avastati, et Hurdal on tõisem viirusaigus, nimelt angiin, ja Hurda ei ole täna siin Audentese spordihoones isegi koha peal. Ja samuti siis on puudumas ka jätkuvalt Andres Toobal, kes sidemängijana ei ole jätkuvalt saanud Selverit jalavigastuse tõttu tänavusel hooajal veel aidata. Aga algkoosseis on siis järgmine. Number 11, Mihkel Varblane, kes peaks tänases kohtumises mängima nurgaründaja positsioonil. Seejärel number 19, meil juba tuttav noor mängumees Mark Saru temporündaja positsioonil. Number 4, Rene Twanker, mees, kes vedamas rünnakuid sidemängijana. Number 24, Oliver Orav, tänane teine nurgaründaja, peaks siis Varblasega olema tema. Number 17, Matthew Calloway, mees kuna teine temporündaja. Siis number 9, Timo Lõhmus, diagonaalründaja positsioonil ja Sten Vahras, teises selgis mees, on siis libero. Eesti karikavõistluste esimene poolfinaal mängs Saaremaa ja Tallinna Selveri vahel on iga hetk algamas. Põnev siis vaadata, kuidas just Mihkel Varblane vastuvõtte osakonnas hakkama saab suure ja tugeva meeskonna vastu. Kohtumise avab Puerto Rico nurgaründaja Edi Rivera. Tugeva hüppelt pallinguga. Peale see läheb ja mahtamise peale see läheb ja kohe võrgu kohal ja sealt tugev ründelöök Selveri väljaku poolele, nii et Saaremaa asub seda kohtumist 1-0 juhtima. Vahter ja Vahtras siis täna ja libero positsioonil duell. Teiselt pool võrku sarnaste nimedega meie ees. Nüüd läheb serve Varblase peale, väga kehv on see vastuvõtt ja siit on vara võistlik palli üle suurema. Saiks.
kahte ja nurka Böömile ja Samuel Böhm. Austraallane, kes siis meeskonna tänavuses esimeses omavahelises kohtumises, mis peeti neid 24 raames, oli Saarema parim. Tõi seal vahetuses sekunduna 14 punkt, olgu, et Saarema selle kohtumise siis Selveri vastu 0-3 kaotus ja ega rohkem tänavusel omavahel meeskonna omavahel vastamisi polegi läinud. Rivera Kodasser läheb aga auti ja saab Selvergi punkti tähe. Ja Mark Saru. Planeerin palli. Kenasti on Vahteril käes, esimene tempot mängitakse ja Harri Palmar kenasti lahendab, ei saanud lõhmus seal piisavalt täiesti käsi vahel. 3-1 külalis meeskond peal, kui Palmar ise minemas ka servima. Kõrgab üppelt palli. Otsitakse praegu väga selgelt just Vardlast, kes on siis ülgalundaja positsioonil oma esimesi samme karjääris tegema. Nüüd on rohkem mänginud pikema aja oma karjääris temporündaja kohal ja nüüd viimastel ajal on siis ka diagonaalründaja. Aga nurgamehena, kus tuleb ka vastuvõtuga tegeleda, see on ikkagi tema jaoks võrdlemisi uus roll veel. Saksidesta läheb nurka, Tamme väga hästi anitab ja raske olukorra lahendab. Pääses kokkis mängib palli üle ja punktiks 4-2 Saarema peal. Ja eksib temagi nüüd serviga ja peab kohtunik väitab, kes teeb laudis oli. Kõi peab Erko Varblane kohtumist vildistamas. Ta tõttab palli käisid saarlastel käes, sest ta läheb nurka ja Tarno poistis rendavad sealt. Võrku ja rämsalt nii ongi. 4-4, vihtab lool. Korab, tugev üppelt palling. Kõrgutipus läheb üle. Vaatate väljakumale, et Tamme saab jälle rünnata ja seekord ei jõua. Ei jõua enam Selveri. Meed kaitses palli üles tooma ja Saarema jälle punktiga peal. Rauno Tamme. Tugev üppelt palling. Peale hästi, nüüd Selveri käe mängitakse esimest tempot, saab peale kuidagi Saarema palli üles. Rivera suunab palli üle võrgu. Atras, vanker. Nüüd saab Varblane proovida, natuke ebapuhas oli see puude, aga ikkagi piisavalt hea, et kõnti kodumeeskonnale tooks. Ja 5-5. Kool 7. Matthew Calloway. Ameerika Ühendriikides toodud Võrn Eeganer. Eesti on serv käes saarlastel. Pööd saab rünnata ja kenasti. Nii blokis kui ka kaitsest pööda. Ja 6 punkt külalistele. Tanida servima. Korralikult käes ja nüüd lõhmus ründab, ei saa seda palli maha. Saalaste võimalus Böhm. Ja jälle väga hästi Sam Böhm olukorra lahendab. Raske oli see tõste ja pidi seal kavala lahenduse leidma ja täpselt sellega toime tuli. Nüüd siis Saarema edu siis kasvanud kahele punktile. Panila jätkab. Kardas peale, vanker selja taha. Lõmmus ja punktiks. Jätti muude oli seal vahel ja 6-7. Saa 88 sentimeetrine lõmmus paneb palli mängu. Hea on servi ja natukene vastuvõtt võrgust kaugele. Uus võimalus nüüd saarlastel. Pöömi peale.
läheb nüüd väga diagonaali ründama ja eksib meetriga. 7-7. Lõõmus saab jätkata. No, koduses liigas on lõõmus olnud üks tänavuse hooaja vaieldamatuid sensatsioone. Diagonaal ründaja Selveri meeskonna on vedanud väga kõrgeli tabelis. Vaatame, kuidas nüüd karikavõistlust otsustavatel hetkedel. Harri Palmar laendab keskel. Ja 8-7 ja aeg teaga esimene paus. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Borgi Europorgis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. VVH esitleb. Alati püsib tippvorm. Roto katusaknad. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Graanul Invest. Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Tagasi, nii et 8-8 seistab lool ja Mikkel Vardane planeerib valikuga servimas. Selle kohteril käes, tõsta läheb selgelt iga põrgu kohale. Selle oli võimalus orav rüüda ja julgelt aga eksib. Paari 10 meetri jagu ja ühest punkt saarlastele. Saarab meeskonsus juba homme. Hommiku poolikul alustamas reisi Prantsusmaale eesmalt. Siin leidsid Tallinnast Riiga ja sealt juba lennukiga esmaspäeval Pariisi. Kutsus omakorda ootab ees neljatuine kursuseid Poitier linnadus. See on Challenge Cupis. Ootakse teistkordselt kohaliku meeskonnaga. Siit aga punkt saadlastele juurde ikkagi. Nii et vahe nüüd, vahe punkti jäi taas. Ei ole Saaremaa veel päris eest ära saanud, aga vahe punkti peale on mitmel pool suudetud edu kasutada. Rivera. Hea palli, aga väga hea. Ta vaatab seal vastu, et tõste läheb nurka ja seal on kahene blokk vastas oravala. Aga kõikist suundub palli autini. 90. Aru. Pöö, kahese blokki vastu. Uuesti ja teine kord enne stopp. Vastas vastaste blokk üle mängida. Natukene peab õnne ka olema. 9-11 kodumeeskonna poolt vaadatuna. Ja ütleme, Saarema viimane euromäng. Prantsuste vastu näitas küll nii palju, et kui Saarema ikkagi oma nii-öelda korraliku tööpäeva ära suudab teha, siis ei tohiks ikkagi päris Selverist neile vastastu tegelikult olla. Aga Selver on täna selle hooajal tõestanud vastastu. Väga südikalt. Nüüd siis juba siin kõiki. Siis just Tartu ja Saaremaaga. Renet Vanker. Tamme vastuvõtt jääb võrgus selles kauga ja saab ise nüüd lappia minna ja väga hästi. Rüütab sinna diagonaali ja saa Selver kaitses palli enam kuidagi üles. 12-10. Saaremaa paari punkti edu seis püsib. Saab kuidagi Selver palli kätte. Lõõmus läheb julgelt ründama ja väga hästi. Õnnestab siit punkt välja põlluda kodumeeskonnale. 11-12, Selver püsib löögi ulatuses. Ora!
tugev ümbertpalling. Rivera suurepäraselt käes saavad esimest tepat mängida saarlased ja Mikkel Tanila. Tänab Saiksi tõste eest ja tuleb palli punktiks. Rauno Tamme palliga. Palli. Väga hästi on Vardasel käes, mängitakse tagaliini tõsta ja Oliver Orav. Milline fantastiline lahendus on Selverit. Vardlase nibeline vastuvõtt. Bankerit suurepärane tõsta ja Orav oli jäänud seal tagaliinis enam muud üle kui täiega peale tulla ja Vail Pukkiks oli. 12-13. Tänase mängu seni kaune Pukki. Ei meil asja nüüd selja taha. Rivera vastuvõtt võrgus natukene kaugel. Pöön. Saavad Selver kaitsest ka palli üles. Varblane peab lihtsalt palli üle võrgu suunama. Saiks, kes mängib tepas, ei nurka Riverale ja Rivera ühese blokki vastu. Kenasti lahendab. Kui lõhmusel oli seal blokis, ühe mehe blokis hetkel 188 sentimeetrit, siis Riveragi pole ju teab, mis pikk nurgaründaja temal keeb täpselt sama palju pikkust. Tanila eksib nüüd servi. 14-14 selle poolt vaatala. Siis veel kord öelda kõige meile, kes tuleb ülekondega liitunud, et siin põlluäär kõulias on igastuse tõttu ja siin ennemõist oma põlle igastuse tõttu täna väljakul ei ole tulemas Saarema poole. Ja Selveril on Kiiniga väljas üks liidriga Albert Hurt. Ja Selverile nüüd siit veel üks punkt juurde ja ongi liik vajas 14-14. Selleri meeskonnale on tänavuse hooajal saanud omaks ka see, et see ikkagi võitleja hing igas olukorras mängitakse lõpuni ja ei anta enne alla, kui pall on maakuk. Pöör. Kaese blokki vastu ja vatke ebakorrektne oli ette Selleri blokk. Saiks. Külaliste ühe punktilise edu seisust. Ja Varblane. 15-15. Kõmasti lahendame saab tänu täheks minna nüüd ise ka servima. Palli. Tamme võitis vastu pöön, läheb kiirelt ründab, aga seal on blokk vastas. Ja Mark Saru käed paistavad olevad need, mis nüüd punktid ovad Selveril ja 16-15 kodumeeskond peal. Teeme kiire pausi. Ja seks on 16-15. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Borgi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. VVH esitleb. Alati püsib tippvorm. Roto katusaknad. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Graanul Invest. Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. 16-15. Selver nüüd siis esmakordselt on seda esimest keemi juhtima asunud ja väga olulised hetked on meid ees ootamas. Vastuvõtt korralikult käes Saaremaal ja Harri Palmar keskel lahendab 16-16. Eddie Rivera. Aga lüppelt Tallinn.
korralikult käes, Vankert saab selja taha. Siuselt võrgu tühjaks ja Saader kuidagi saadlased selle palli üle toimetatud. Lõhmus. Vanker, nurka oravale, kahene blokk on vastas. Nüüd on Saaremal kontravall. Kööd ja kahene blokk ja kahene blokk. Selverin toidab jälle. Ja 17-16. Tallinna klubi asub seda kohta, mis ta posti juhtima. Mark Saru. Ja on see planeeri Kaining võrgu kohale. Ja tagalinist Rivera ründab ja osavalt. Raske palli Puerto Ricolane lahendab. Ei kasuta jõudu, vaid täpsust ja osavust. Ja Saarema teeb vahetuse. Elari Alg tuleb nüüd servima Harri Palmari asemel. Planeeri Kaling. Vardase nüüd on raskusi. Vaatras teeb tõstetud, Orav hanitab väga hästi. Saarema saab ikkagi kuidagi palli üles. Ja nüüd Selveri hiilgab võimalus ära kasutada. Kjallavõi ründab keskelt ja blokist auti. 18-17, Selver peab. Ja vahetus tagasi. Ja siis Nüüd Vanker. Väga hästi ei ole nüüd Tammel see serv käes, saab ise rünnata, kas selle või päästab selle palli ära ja aastab täitsa kohtunike laua juurest. Aga mitte piisavalt hästi, et pallile võrgu toimetada, nii et nüüd siis omakorda Saarema saab punkti juurde ja 18-18. Sämbö. Palli tuleb keset kõrku ja seal ka kaas punktiga peal. Oliver Ora. Palli Rivieral ei ole see hästi käes. Saiks väga kavalas läheb palli ise suurema. Nüüd see on Saarema võimalus. Kuus võimalus tuleb, kas saadakse, et me seis tasa mängitud ja saadakse. Edi Rivera tagaliinist. Eesti lahendab ja 19-19. Rauno Tamme, servioone taga. Planeeri palli. Taga kõrge kaarel ikkagi vahtras võtab selle vastu. Orav päästab ära. Kõrge kaarel üle mõrgu. Saiks. Nurka Riverale ja toovad veel Selveri mehed selle palli üles, kes saavad siit üle võrgu toimetatud. Jaa, saavad. Tanila Taliini. Ja tuleb Saaremale punkt. Sämbö 20-19 ja nüüd Saarema asub seda kohtumist väikese pausi järel ise jälle juhtima. Ja Tammi jätkab servimist. Selver on väga hea, vaatame, kuidas see kord õnnestab. Jälle planeerib. Vaatame kõike muud, kui hea on. Hea on see vastuvõi. Varblane kaese blokki vastu, uus võimalus Selveril. Vanker, kiire tõste sinna lõpusele ja toidab ja toidab. Vab Selveri siin punkti juurde ja kristab 22-20. Timo, lõhmise lõõt. Toh siis servimise õiguse Selverile ja Sebi on väga Matthew Calloway. Calloway. Näistel Saaremal raske selle käes ja Mikkel Tanila keskel. Toon punkti juurde 21-20 külalistele. Tarila. See läheb sisse. Kõik on määrusta pärane. Tanila leiab täpselt selle ristnurga üles Selveri väljaku poolel ja Saarema on hetkega. Keimi võidus kindi 22-20 neile.
22-20 eduseisul on ka Kuressaarest kohale sõitnud 20 pealine fänniarmee elamnenud ja vaatame, kas õnnestub sellel veel sellest esimesest keemist mängu teha. Ja õnnestub. Saiks on võrgus. 21-20. Artis Lõmus. Tuleb Pailing. Vaatrini ongi varemini käes. Pool läheb sealt jõuga ründama, aga ründab põrku. Ja Selver ongi teinud vahe tasa. 22-22. Urmas Tali võtab aja maha. Arme parimane hetkel 6 punkti. Harri Palmar teinud külalistele 5 ja Raunud Amme 4 silma. Selveril hetkel 3 punkti peal. Lõmus korral kõikuse ametlik statistika paika peal. Tuleb mitmelt Pailing Lõmusel. Korralikult saadlastel käes. Nüüd läheb esimese lepasse Palmar ja toob punkti juurde. 23-22 Saaremaa. Kaks punkti minna, esimese keemi võiduni, Artis Saiks järgimas. Vardale korralikult käes, Lõmus ründab, saab Saarema siitel palli kätte ja tõstegi kuidagi üles. Mängitud Rivera, aga kahene blokk ja Mark Saru käed. Ei tea mitmed korda juba selles kohtamises toovad blokkis punkti Selverile. 23-23, küll on oluline see punkti üle. Mark Sarul peaks siis olema nüüd juba 3 blokki punkti esimeses keppis. Kirjad. Rivera kahese blokki vastu ja isekord ei ole aru käed isegi piisavalt hästi paigas, et siit blokkist punkti juurde tuua Selverile. Ja esimene gamepail esimeses keemis läheb Saaremaale, aga Parantanen selle oli peatreenina võtab siin enne veel aja maha. Saaremaal siis esimene gamepail avageimis ja Medi Rivera servioone taga. Omade kaaselemde saatel paneb ta palli mängu. Ja väga hea veel seisab raske servipuul vastuvõt Selveril, aga ei sinna enam. Kaitses käsi üles ei jõua ja esimene game ongi lõppenud kohe esimese gamepailiga. Saaremaa võidab avageimi 25-23 asub Eesti karikavõistluste poolfinaalseeria avakohtumis Selveri vastu. Üks tuleb juhtima. Hea väikide pausi oleme peagi tagasi. Tuleviku uueks. TTÜ. Tük
tekike ehedat Eestimaad. Selver. VVH esitleb. Alati püsib tippvorm. Roto katusaknad. Parim valik selge see ehituse ABC. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Big Bank. Tartu milli helbed, väe ja rõõmuga. Sparta teadlikule tegijale. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Näeb game nähtud, vähemalt kaks game on meid veel täna ees ootamas. Saarme võtta või võiti siis esimese game 25-23, olukord oli veel seal game lõppu osas, kahe punktiga ise maas. Ja muudatusi ei ole kumbki meeskonda võistkondas teinud, see annab, et minnaks nii nagu koondumist alustati. Varblane. Vaata nüüd korralikult käes mängitas esimene. Jari Valmar. Valmar nüüd ka ise servimas, kui ka võtpeg palling tulemas. Tänasti vahtusel käes. Tõsta nüüd esimese teppas saada Mark Saru. Ei taba palli piisavalt hästi ja püüda pauti. Hea kohtunik on natuke nalja. Võisis siin käesignaalidega jäeti suht mulje, et Saarema oleks kumbi kaotanud. Aga kustelistas kõigeviga ja kõige 2-0. Jõuga, kui muidu ei saa, siis jõuga ikka oli varal. Ja teisest kõrgmõtted Selverile. Aru. Väga kiiresti mängis Saarema tõsta sinna nurkaga ja toob Selver ka punkti. Kraisi võistkond peal. Ja ega ei tea, võib ju täiesti olla nii, et see esimese keimi tasavägine lõpp saigi mõned mõttes täna üks kohtumise otsustavaks. Saab veel Selver kuidagi palju üle võimetatud. Taha liini sinna Riverale väga madal tõste, aga Rivera kavalat laendab. Aga kohtunik näitab, et Selverile jaoksutades kisutanud, kas oli nüüd tagalinnestikutas jalg joone peal. Ja Selver kokkusid juurde saab 2-3. Seis tabloon. Aga vanke reiksi. Ram
Jaana Tamme. Vaatan sen suurepäräiset käät esimässä Leppassa Källäveille ja toimii. 3-4 ja se on pianmeen kapper väga julkis kõikki yhtä mängiä, jotka kasuttaa. Tällä suhteessa on Selver väga hästi ka rynnakosas jaotatud, et ei ole yhtä sellist väga kiitlet rynnakliidrit, keda vastane teab kogu aeg jälgida. Varblane, Vanker, Varbasele tagasi, saab siis Saarema palli kaitses kätte, saistab selja taad. Ja veel kuidagi loppa aatame sellegi palli üle. Saiks Staliini Tammele ja sinna enam ei jõua, sinna enam ei jõua. 5-3. Lõpus läheb see plaanduma ja rõpina liiga tugevalt eskul palli kuulutab. 6-3, Saarema edus esima 3 punkti. Kui ma ei eksi, siis esimeses keimis ei olnud kumalgi võistlaral. Kordagi nii suurt edus ees. Tanila servimas. Aga see kõik võtta võtta. Kalloway. Juga lõppad palling. Ei tule siit, ei tulevad palling. Ja kõige võrgu võinevad palling. Ja ega Selveri lausalt, et täna ei ole vahetusmeeste mitte kedagi. Väljakule tuua. Albert Kurt väljas. Andres Noobal vigastusega pikemalt aega väljas. Martus Mairan eesmõeline sidemängija sai eilse treeningul tulevalt käele viga. Aga 8-4 Saarema peal, see on põhemi rünnakust ja meie kiire vaasu. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. VVH esitleb. Alati püsib tippvorm. Roto katuseaknad. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Graanul Invest. Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. 4-8 selver poolt vaatuna seistab lool ja Artis Saiks jätkab Saarema poolel servimis. Kaval serv tuleb ja ei saagi mitte kuidagi Varblane seda kätte. Need selveri tänase mängu nõrgad kohad. Varblane ei ole vastuvõtnud veel kindlasti nii kogenud ja nii kiire nagu sellisel tasemel stabiilselt oleva peaks. Ja Oliver Ora veel ka lükkab Varblase selvet ette poole ja näitab, et me saame vastuvõtnega ise hakkama. Vanker. Varblane tuleb palli üle. Ta Saarema luna sellise esima 6 punkti, kes kasutada ja jõudakse, et nii ka läheb Harri Palmar keskelt ründab. Ja paistab, et see teine game hakkab äär käest minema Selveris. Ja võtavadki Sõrgus, Kaatras ja Orav praegu servi vastu. Selline kolme rõuga mehega just kui mängib oma Selver seda mängu. Selveri.
lõpus servimas. Ja on servaga täpselt Vahteri käte peale seal. Läks nüüd kiire tõsta sinna Varblasele. See on vast selve. Vanker, Taaliini ja Oliver Orava. Aga... Ja 11-5 Saaremaale. Rivera. Iga võppel palli. Oraval korralikult käes nägitakse esimesse teposse ja väga hästi Mark Saru. Ja ilusti oskab selle mängida. Siin ei ole küll. Keegi enam ei kahta, aga kõverd stabiilselt suvetakse mängida. See on nüüd küsimus, kui on vastaseks Saarema, Tartu või Pärnusugune meeskond. Peale servile vastab Saarema hea vastuvõtuga. Tamme läheb ise rüütama uus võimalus. Saiks uuesti Tammele, kaesel loki vastu. Saab veel kuidagi selle palli kätte. Ja Aru võrgu kohal. Ja nüüd Saarema võimalus lahendada. Pöömile kutsub kiire tõsta. Veel üks võimalus. Rivera Pöömile, kaheneb lokku vastas. Ja saavad on üles siit palli. Ja päris kavalatud Selver suunas mänguvahend üle võrgu ja kahene blokk on seal Selveri ees. Uus võimalus. Palmar Tammele ja sinna enam ei jõua. Ja Rauno Tamme toob 12. punkti Saaremale juurde. Ilus ja pikk palli vahend. Palmar servimas. Ja pallidega väga hea on ka Selveri vastuvõttu. Lõpus võitab. Saab ta kuidagi Palmar palli kätte. Rivera suunab üle. Lõpus. Vanker, Nurka ja Orav. Väga hästi. Nüüd saab tõsta ja võibolla kõige täpselt. Võibolla seda taha jäi Orav. Aga kõikagi hästi laen. Servimas Marks Aru. Mark Saru servioone taga. Kas juba Saaremaal pääsma jõuab. Aga Sam Pöömist nüüd lihtne viga ja Pööm on teinud täna tegelikult väga hea mängu. On eeskonna eestab viis ja mõttul 80 vigaga. Aga hetkel siis lubamatu viga. 8-12 Selveri poolt vaatada. Mark Saru servioone. Hästi on nüüd Saaremal käes ja Mikkel Lanile saab paelseks ka tempost rühmata. Ja võrgu pealt ja 14-8. Jälle Varblani jääb hetke hiljaks, aga see on piisav, et punkt vastastele läheks.
Helm jätkab. Ja veel üks servi asja, ei jõua varblane. Nii hästi kerib see pall ka muidugi sinna keset väljakult, et kõik mees. Ja ei saa lähta koos, teeb vahtrasega. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. VVH esitleb. Alati püsib tippvorm. Roto katusaknad. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Graanul Invest. Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Täpselt kahekordne 16-8 Saaremaale. Ja tuleb paetus. Mihkel Varblane ikkagi pärast neid servi vastuvõttu teetud eksimusi tuleb välja ja tema asemel siis sisse. Number 15, Kevin Oud. Ei ole seda meest väga tihti meeste liigas väljakul näetud. Oluge ette kui juba 20-aastase ründemängijaga. Vaatame, kuidas siis 96 cm Kevin Oud. Sellisel hetkel mängu tulandub. On nõu tegelikult Selverist treeninud, aga päris mitmeid aastaid. 3-4 aastat või meeskonnaga. Lõõmus puhtalt kiiruse pealt ja väga häist oli see rünnatud Selveril plaani mängu. Kõrb planeeriva pallimuga. Ai, vastuvõtta suuri probleemi nüüd Tammel. Saab ise minna lahendama ja selle kui palli vahetud, mida Tammel on kõik tunnustada. 16 selvalt tuleb lähemale. Kus on kaugusse. Vanker. Ja vahet pole meetri on vauhti. Ja Matthew Galloway on serverile 11. punkti. Lõppes selles geimis üldselt selle hetkega ja nüüd mille Varblane on tagasi eesiinis. Tuvaks üle sisse tagasi. Palli üle. Saaremaa. Rivera rüütab ja saavad veel palli kätte. Võimalt siin vahe väänduda viiele punktile Selveril. Varblane. Kaasi blokki vastu anitab. Saab rüütme selle palli kätte. Ja punkt Selverile. Kui palli on apelleerisud. Kas palli vastas on näppusest olnud. Ja taim out. Selle ootab ette. Kuidas meeskonnad karikas poolfinaali jõudsid mõlemad nii Selver kui Saarem alustasid karikavõistli veerand finaalist ja Selver oli kahel korral kiitab parem Eesti liiga olulised võitjad Eesti maaülikoolist ja Saarema võistis kaas mängus keegidega kokku 6-0 Rakveres olukettades mõlemas mängus ikkagi oma jagu põnevus oli küll.
Kaspar servimas. Väga hea servi, aga siit saab üldse veel palli kätte, saavad saada siit kõige kõdagi. Selle rõõmas vähendab oma juba neljale. Lõõmus ründab. Saarema on hästi kaitsis olemas. Rivera. Ja väga hästi alitab. Olgi, et nii raskest olukorrast ikkagi Selveri noored mänguma, et pidanud ka mängu paremini lugema ja liikuma natukene. Natuke ikkagi vastuma sinna, et väljaku keskele päris tühja koonda ei jääks. Tarina, juba tüppel pallik. Hästi, et Selveril käes inimest tepast ilusti mängitakse, aga loeb, kas Saarema blokk selle läbi. Selveri võimalus ei, siit võimalust ei tulegi. Hoopis blokki võimalus tuleb ja Vardlase käed kavad blokki juurde. Selverile 13-18. Pallik läheb jälle võinud selgelt auki. Ja Artis Saiks. Servi on taga 6 punkti seduseis. Ja pallik korralikult ka. Serveri vastavad mängitab sesinud tepat, aga nüüd vankeri tõest ei paõnnestu. Ja paistab, et see game on läinud 23 Selverile, Saaremaale. Ja aparaatane, Selveri peatreener võtab teist korda. Teises game saaja maha. Jätkuvas servimist esim 23. Ja õnnega poolest ütleb selinegi serv veel üle. Ja 21-13. Saiks jätkab. Saarema toob paik üles taga ülis Rauna Tamme kolmes ja blokki vastu anitab ja suurepärased 22. punkti väärilised. Artis Saiks jätkab servimist 9 punkti nii selle teise. Vastavõtmeid olevalt. Varblane ründab. Uus võimalus Selveril. Varblane uuesti ja jälle ei madalaks see tõste. Ja juba vaeg 10 punktine. 23-13. Saaremaal 2-0 eduseisuni. Saiks. Nelid eksib. Eksib aga kogemalt mängija. Servimas Timo Lõrmust ja võrkavisega. Timo Lõrmus. Võimas serv. Korralikult on saadlustel käes ja Rivera mööda piiri. Seoses
Lõõmus jätkab servimist. Veel üks võimas serv. Sappel Saikselt kuidagi võimaku ei saa üles ehitada. Ja 15-23. Urmas Tali võtab aja maha. Servida vaatame, kas tuleb jälle üks tugev pomb täpselt nii läheb ja korralikult on tammel see käes. Rivera ründab ja nüüd klopkis tauti. 24-16 ja 8 käib palli Saaremaal kaustada. Varblane. Korralikult saalasse käes näitas just kiire rünnak sinna pöömile, aga blokk on ees ja Oliver Orav kaob blokki blokki Saare, Selveri mõist. 18-24. Ja täpselt nii on Ari Palmari rünnak lõpetab teise geimi 25-18. Saarema selle võidab ja siirdub koondamist 2-0 juhtima. Teeme meie väikese pausi ja olnud hea kilagas. Tuleviku uueks. TTÜ. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. VVH esitleb. Alati püsib tippvorm. Rotto katuseaknad. Parim valik selge see ehituse ABC. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Jah. Vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Tartu Milli Helbed. Väe ja rõõmuga. Teadlikule tegijale.
Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Karikavõistluste poolfinaalseeria esimene mäng Selveri ja Saaremaa vahel on olnud kolmandasse geimi ja alustab seda geimi päris võitlema lõpus. Saadab siin Saaremaa palli kõik kätte. Aga Galloway. Esimese tempo rünnakul ei ole Saaremaal vastust võtta ja Selver saab näha, kas siis suudab sellest mängustel mängu teha. Esimene geim. Mängiti võrdselt lõpuni välja, teises jäädi kohe alguses kaotus seisma sellest välja. Tulla ei suudetud. Jälle võib päris hea serv. Rõõm ründab. Ja hästi ründab. Ja ei, siit ei ole võimalik enam päästa ja natuke nüüd see vastu võtad, see mille taha ikkagi Selveri mäng on minemas ja ei ole Varblane ikkagi päris vastu võtnud see mees, mis on Albert Hurt ja see on ikka igati aru saadav, aga lihtsalt sellises mängus maksab see väga karmid kätte. Palmar jätkab, ikka Varblase peale. Orav. Tamme ja Vanker võitasid, et lõõmuse võimalus lahendada. Aga kaitsis väga hästi mängib Saaremaa täna, just nagu euromängust vastaste vastu. Ja Rauno Tamme laub siin punkti juurde. Ja paistab, et ikkagi jah, Selveril sellise vastuvõtuga täna Saaremaa vastu asja ei ole. Saaremaa kaitse mäng tõesti on olnud eeskujulik ja tundub, et see on kujunevast ka Saaremaa meeskonna tänaseks suurimaks tugevuseks. Vanker ja Ora on nüüd väga kenasti lahendada ja kui Saaremaal on see serv hästi käes, siis muidugi osatakse väga kenasti lahendada rünnakuid, aga alla vastu võtta puhul on raske midagi teha. Vanker 2-3 kaotusest. Vahter tõstab, Tamme läheb ise rünnama kollase blokki vastu ja blokki laulas taulti. 4-2, juba võib öelda, et kogenud mängumehele omane sooritus ja 26-aastane Tamme läheb siis punkti saarlastele juurde. Pööb. Oliver Orav. 3-4-7 on loob. Orav on tugev ümpelt pallik tulemas. Vahve saab selle kuidagi moodi kätte. Tamme läheb ütlema suhtsid kiiret tõstet. Nüüd Selveri võimalus. Viigistada seis ja Oliver Orav. Ja toob punkti siit. Ja saadame mingi, et võrgus 4-4. Orav hetkel Selveri selgelt perspektiivselt mängi 9 punktiga. 7 rünnakut ja 2 blokist, aga nüüd eksib Selvi. Sam Pöön jätkuvalt Saaremaa parim 12 punktiga Rauno Tammi kerkinud nüüd 10 peale. Tamme saab vaatavad korralikult selle palli kätte lõõmus ründab ja väga teravad.
see lõhus tugevus, et väga kiiresti ka palli teisele poole võrku suunata ja terause peab mängida. Mark Sarun särjima. Rivera. Väga aega toob. Tallinen korab. Lõhus. Nüüd on kahene blokk vastas. Rivera ja Danila. Mängitakse esimest tempat ja saab veel Saarema siit palli kätte. Ja oi, mis ta. Lõpus võtab ka ise käe üles, et see puude oli kõik muud või õnnestub. Aga ka sell oli peatreener aparaatana sellistele õttidele ei ole mitte suugi kuri, vaid pigem viinustama meie, et ikka tuleb vigu sisse, et tuleb nüüd kiirest üle saada edasi mängida. Tani Raitsi, kapitaja viinda. Ma pean tõrkma endale vähe raputama, sest kõige noore mängija Marks Aru, tema ei ole veel 18. Lõõmus, et suurepärane serv saab midagi veel selle tamme kätte. Ja Saaremaa ei suuda punktisid ära tuua. Varnasele selgelt liiga põrgu kohale läks tõste. Saiks taha liini Tamme Irm sooga. Ja saavad punkti. Vaheks ja kuus jaa, tehniliseks ajaks. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. VVH esitleb. Alati püsib tippvorm. Roto katuseaknad. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Graanul Invest. Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. 8 selveri poolt vaatuna, 7-3 skeimis. Artis Saiks Saaremaa poole servimast. Arve see enam-vähem, et servi vastu võetud ja saab siit kella või ka kuidagi rünnata, aga punkti ei tule. Kaine blokk selveri kenasti vastas. Rivera kolmese blokki vastu, Eesti vahtras päästab. Lõõmus suunab palli üle, saa alles võimalus. Palli veel maha, Varblane. Ja nüüd Saiks esimese teppa Sari Palmarile, aga sealgi on blokk ees kella või näol ja nüüd Rivera lõpuks kolmese blokki vastu. Lihtsalt jõuga, 9-6. Saiks, see ka planeeri oma elikuga. Vanker mängib väga ilusa, tehniliselt ilusa tõste, et selja taha lõhmus ei ole. Mus lõhm palli kohdus, 7-9. Selvri jaoks on kadunud 7-9 sõrti kolmas skeemist.
seis, kui Vardo näeb valimuga. Väga hästi, et saaltusel käes jõgi tõste ei õnnesta palmarile kõige parem, mis ikkagi punkt seal tuleb. Kaasi blokkimast, väga hea rünnak on sellise raske olukorra kohta pöö. Nüüd on Selveri võimalus vändla vahe kahele punktile. Orav ja tulebki. Ja huvitav vahetus nüüd Selveril. Mätti Calloway tuleb välja ja tema asemel sisse. 18-aastane Karl Ajamaa, kes siin täna päeval alles Audenteses mängis esiliga kohtumist Audentese noortekoondise võistkonna meest, sai seal täis mängu kirja ja praegu saab siis kirja veel servi eksimuse. Ja olid ka Audentese noored täna vastavi Saarema võistkonnaga esiligas ja reinisid võidu. Rivera serv on hetkel liiga hea. Selveri mees teab. Ja jälle läheb siis nii, et varblane kaetakse selvi vastavatel ära ja Vahtras lõõmus ja Orav kolmekesi Palmari pallinguga ühitavad toime tulla. Ja tulevad ka. Panker väga hästi mängib nurka ja Orav saab kõrguse pealt lahendada. Selver mängib nii kaua väga hästi, kui on serv käes, aga täna on lihtsalt vastuvõttes, et see on liiga kella. Vankeril paralik serv ja ka Tamme vastu, et Tamme saab ise minna ründa põhja seal blokki vastu ja siin ei ole Selveril mitte midagi teha. Orav väga hästi aritab, aga saab veel Saaremasi pallile käe vahele ja Rivera. Ta paistab, et see mäng ikkagi vaikselt hakkab oma lõpplahenduseni jõudma, sest Saarema edu siis kolonas keimis kasvab viie punkti peale. Servimas. Aga auti mitme meetri on. Oliver Orav. Seda pallik. Kerasi Saare on käes esimese lepasse, aga ei. Tanil aga võtlema tõmmes blokkist auti, aga ja nii ka näidatakse. DJ muudab oma arvamust ja saab selle siit ikkagi punkt juurde Tavilla rünnakust. Nii et 15. 10 peaks olema nüüd õige seis. Tamme servimas. Väga, väga hea serv ja jälle Vardani ja Vätta, aga olge mausid, et see Tamme serv oli nüüd ka tõesti hiilgab. 16-10 ja maalik pausid. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte.
VVH esitleb alati püsiv tippvorm. Roto katuseaknad. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Graanul Invest. Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Ja 16. Selver poolt vaatuna ja Rauno Tamme servimas ja see läheb nüüd kappilt, kappilt auku. Ja see mees vastab kolme maade lüüa. Ette palju pöörjavad palli, planeerivad palli ja tugevad palli. Aga nüüd ei saa. Mark Saru. Selva kaitsega Saaremal käes ja Rivera saab nüüd kiiresti rinnata ja ei jõua Selver oma blokker korralikult üles ehitada. Kaheksa punkti minna Saaremaal tänase mängu võiduni. Korralik vastuvõtt näiteks esimest teemat saatab Saarema palli kaitses üles, Rivera kaugelt ründab. Bankeri tõste lõõmusele ei too ka tulu ja nüüd tagalinist Rauno Tamme, aga seal on Calloway käed ees. Selvõrd ikkagi veel loobunud võitlemisest ei ole. Siis sitsi. Kas usute ei, aga tema lõpus on siis Eesti parim noorvõrkpallur. Ja Servaga jälle on saades seda vastu, et väga hästi käes ja nii ei ole mitte midagi Saarema vastu täna teha. 18-12 Saarema peal ja püürimas selle mängu kiitla võidu suunas. Ja hakkab nüüd siis Saarema meeskond vaikselt võtma seda nägu, mis ta just kui oma staatusele vastavalt võtma peaks ja saikselt reservimas on auti. Varblane. Saareval korralikult käes esimese tempasse ja mis nii viga. Harri Valmar laendab Saiksi tõste kemalti kukkis. 19-13. Varuna välja ja Kevi nõus sisse täna teist korda. Ja see on siis vastu tugev tava. Rivera. Vaatel vastuvõtta taskustas õudet tõste. Aga selgelt tema puhas puude ja 20-13 saadlastele. Selle paari teine kohtumine peetakse siis järgmisel reedel Kuressaares. Eks vaid kolm päeva võrast üle kui Saarema Ratsumal Poitiega mänginud teise kohtumise Eurosarjas. Nome siis Tartu Liikvang Pärnu Võrkpalliklubi Tartu Ülikooli spordihoones esmakordselt vastamisi minemas, kell 16.00 hakkab nende esimene mäng ja kolmas kohtumine siis Pärnus juba 9. detsembril pühapäeval. Ja finaal mängitakse siis selle meeskonna kodusaalis, kes eelmise aasta Eesti meistrivõistlused lõpetas kõige kõrgemal kohal, et siis kui oletame, et Saarema on sellest paaris ikkagi edasi minemas, siis ka Kuressaares karika finaale nii meiste kui naiste osas selle aastal näeme. Ja Harri Valmar Samuel Põõm juba lustivad. 21-13 ja 4 punkti kohtumise lõpuni minna.
Selveril käes, väga hea tõstetine lõmm, see oli ikka ilus, ilus on vaata seda Selveri mängima, Serv on hästi käes, aga ta Iharva korralikult vanker saanud talitada seal võrgu lähistel. Callaway. Käes tõstavad nõrka põhimile kiiresti ja ei siia enam selline mehed kaitses järele ei jõua. 22-14. Ja vahetus on Saaremaal. Hilar Jalg saab olla servima ja Harri Valmar läheb ehkeks kookama. Mööb siis hetkel Saaremaal 15 punkti peale, aga 12 punkti on kogunud nii Tammeri Veera kui Valmar. Selv on väga hästi saab õhul selle servi kätte. Võivalud Selveril lahendada. Lõmus! Ja Saarema kaitses kohal. Lõõm tõstab Tamme kolmese blokki vastu. Uus võimalused Selveril. Orav. Ja saavad sellegi palli veel üle. No, Selveril on nüüd palju tööd tegema, et see punkti kõige kätte saada. Kapetilik rünnak olevalt seegi punkti ei too. Ja kas sinna saavad Selveri mehed? Käe vahele. Esimene see tempo rünnak ja see punkti ei saagi läbi, siin võib vahepeal käia juba teises toas külmkapi juures, aga ei lõpuks ikkagi läbi saab ja Saaremaa punktina on meil siin ka päris väsinud pärast ikka palli vahetust, aga lõpus see sai ja 23-14-9 siis saadestele nüüd juba Orav kaese blokki vastu ja tuletud Vanker. Rivera vastuvatab kert. Töön kolmese blokki vastu, aga väga ilusti kerib hetkel. Väga teravalt diagonaali. Ja Saaremaal on nüüd 29 matchpalli publik siin Audentse spordihoones. Selvige just need Saarema toetajad, keda on tõesti meeldivad palju siia kogunenud. Tõusevad püssi ja Sam Böhm saab ise minna ka servima. Tugev hüppelt palli. Ja ei, ei saagi enam seda palli kätte. Selveri mehed, nii et Saarema meeskond on astunud pika sammu Eesti karikavõistluste finaali suunas. Avamäng Tallinna Selveri vastu võidetakse pärast tasapegist esimest keimi kokkuvõttes ikkagi väga kindlalt 3-0. Viimane keim veel 25-15 ja kotuskohtumine juba järgmisel reedel Kuressaares. Sellase mängurõustatiivse oligi siis Sam Böhm, Saarema meeskonna diagonaalründaja 17 punktiga siin põlluväär, kellel mängib ruuli, aga lihas on probleem vaatas tänast mängu kõrval. Kui Böhmil 17 punktis järgnevatud meestelt, juba seal natuke üle 10, Tammelt 13, Riverant ja Palmanil 12 punkti ja Mihkel Tanila jäi täna 5 punkti peale. Artis saik sidemängijana tõi veel 2 punkti ja selle võrra justatiivse oli Raab 12 punktiga lõhmuselt 7, Kälevõi 5 ja Mark Saarult 4 punkti. Ja Parlane, kelle vastuvõtu võid täna need, mis paljuski Selverille kätte maksid, tõi rünnakul 3 punkti vähemalt tiimeile ametil statistika räägid. Meie aga täname kõiki vaatajaid, kuulajaid ja kohtumistel juba järgmise tulekõrra. Tartu ülikooli Pärnu mõtlemeeskond. Ja kätsunumas oli siis siin põlva, kes oli selles Prantsuse mängus. Ülemässi mees 26 punktiga niimoodi, et meil on ka kõvasid mehi, kes suudavad prantslased rünnakul üle mängida. Kodus on Eestimaal on nii häid mängijad. Aitäh, peadvaatajad, ja kohtumiseni järgmistel mängidesse.